Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coy, jumpa lagi bareng gua di channel ini nih. Di video kali ini gua lagi ada di Jembatan 5 coy. Tepatnya di Jalan Kerendang Utara, di pangkalannya bus Kinanti Transport Zippo Panutan nih coy. Busnya tuh mangkalnya di pedalaman Jakarta banget ya. Di sampingnya apa namanya nih, samping Kali Cibubur coy, bener-bener sampingnya banget nih. Dan di video kali ini gua akan melakukan perjalanan dari Jembatan 5 ini ke Kuningan coy, bareng Zippo Panutan. Bus Zippo Panutan ini menggunakan bodi favorit gue banget ini coy, bodi New Celsius buatan karoseri Rahayu Sentosa yang ditenagai mesin Mercedes-Benz. Oh, sepertinya seri XBC ya. Soalnya kata krunya tuh ini cuma 4 silinder coy. Dan untuk interiornya sendiri seperti ini coy, masih original bawaan dari Rahayu Sentosanya nih. Cuma ada sedikit modifikasi di bagian lover AC-nya yang sudah ada port USB-nya coy. Dan untuk jarak antar bangkunya kayak beginilah nih, gak sempit tapi dibilang lega juga enggak ya, lumayan lah standar untuk bus Kuningan kayak begini coy. Dengan konfigurasi seat 22 dan masih pakai seat bludru, mantap banget ini. Tepat pukul 7 malam bus Kinanti Transport Zippo Panutan ini diberangkatkan dari pangkalannya di Jembatan 5 nih coy, dan akan menempuh jarak kurang lebih 260-an kilometer menuju ke Kojengkang di Kuningan, Jawa Barat coy, melalui tol dalam kota, tol Jakarta Cikampek, lalu masuk ke tol Cipali, terus sampai ke Cirebon, dan dia akan keluar di tol Palimanan coy nantinya, menyeser bawah, kemudian masuk tol lagi di Plumbon, exit di gerbang tol Ciperna, lalu menyusuri jalan raya Kuningan via Cilimus dan mengakhiri perjalanan di Kojengkang, Kuningan, Jawa Barat coy. Tampak Zippo Panutan Junior yang memakai unit dari PO Atar Wijaya akan memasuki pangkalan yang tadi bus ini ngetem nih coy. Nah, jadi karena di ujung gapura jalan Kerendang Utaranya itu lagi ada proyek galian, saat keluar bus ini tuh harusnya belok ke arah Pasar Mitra coy, ke kiri. Cuma karena ada galian jadi nggak bisa langsung nekuk ke kiri, akhirnya bus ini belok ke kanan dulu lalu muter balik coy. Teuing eta teh lah aing galian asa teu beres-beres di Jakarta banyak ngeherinan anjir nyin macet. Dan setelah muter balik di sini, bus ya mengarah lagi ke arah sana coy, ke arah lampu merah apa sih itu di situ tuh ya, yang mau arah ke Kota Tua tuh. Kemudian nanti mengarah ke Jembatan 2, mengarah ke Season City, lalu masuk tol di gerbang tol Jelambar 2 coy. Dan sekarang kemudi sudah diambil alih oleh driver aslinya coy. Kalau yang tadi tuh ngelangsir gak tahu pengurusnya tuh siapa ya. Jadi itu cuma bawa keluar sampai muter balik doang coy. Dan sekarang kemudi sudah dipegang oleh pilot aslinya, Om Papuh coy. Dan BTW lah ini ada Agramas ke Jembatan 5, baru tahu gua. Rute kemana ya? Ke Pekalongan mungkin ya, karena daerah sini kebanyakan rute-rutenya ke daerah situ, ke Tegal, ke Pemalang, Pekalongan. Dan kalau nggak salah ada yang ke daerah-daerah ngapak lainnya juga, seperti Sinar Jaya tuh ada ya di daerah Roksi Duri Raya sana tuh. Dan setiap penumpang di bus ini tuh mendapat 1 botol free air mineral ukuran 600 ml coy. Wah, cocok banget nih buat perjalanan malam begini.
karena pasti nanti di jalan nggak bakal ada tukang air yang naik coy. Smooth, nggak pakai horor. Aduh coy, ini udah mah lewat pasar yang rame. Ini kalau malam kan emang separuh badan jalannya tuh dipakai buat pasar, ditambah pula ini ada galian. Aing tuh beres-beres galian teh. Bener-bener skill supir diuji pokoknya mau lewat ke dia mah. Tuh kumaha iya tuh Jakartanya mah kulo bagalian aing mah coy. Dan beginilah penampakan tiketnya coy. Saya tebus dengan harga 100.000. Nggak tahu sih tulisannya mah 120. Tapi gua ngasih 100.000 dan ngelihat penumpang samping gua juga ongkosnya 100.000. Worth it banget sih sumpah. Harga tiket dari Jakarta ke Kuningan untuk zaman sekarang 100.000 dengan fasilitas seat bangku udah dua-dua, udah AC, ada port USB-nya. Plus dapat satu botol air mineral ukuran 600 ml itu worth it banget coy. Untuk yang lain dengan fasilitas yang sama tuh rata-rata udah 120-an soalnya ongkosnya. Dan juga jos nih mobil cepet banget, sampai ke Kuningan tuh cuma berapa 4 jam kalau nggak salah. Melintas di depan Mall Season City coy. Nah jadi lintasan bus ini tuh setelah keluar dari pangkalannya di Kerendang itu nanti akan melewati jalan Tubagus Angke, kemudian di lampu merah jembatan 2 bus ini ambil kiri mengarah ke arah Season City coy. Nah di dekat Season City ini juga terdapat banyak agen bus malam nih coy, yang kebanyakan bus yang di sini tuh melayani rute ke daerah-daerah ngapak coy, seperti Pemalang, Pekalongan, daerah-daerah apa namanya, Tegal, Brebes, ya pokoknya sekitar situlah coy. Di agen Semeru ini tuh banyak nih kalau malam. Dan juga terdapat kontrolan prima jasa di sini coy. Nah setelah menyusuri jalan raya dari keluar pangkalannya itu coy, bus Zippo Panutan ini akhirnya masuk tol di gerbang tol Jelambar 2 ini coy. Nah setelah masuk tol di sini, bus ini tuh akan bablas full ngetol sampai ke Cirebon coy. Yang nggak tahu nih keluar Palimanan apa bablas apa gimana. Pokoknya ikutin terus lah video perjalanan gua kali ini bareng Kinanti Transport Zippo Panutan coy. Nanti di Cipali bakal ada liga seru nih antara bus-bus kekinian sama bus ini nih coy, bus 4 silinder ini. Gokil anjir, 4 silinder bisa ngimbangin RN. Oh coy, ikutin terus perjalanan gua sampai selesai bareng Kinanti Transport Zippo Panutan. Cus. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best.
myself to thinking I could make something of me. Playing every game except the lottery. Serving everybody else and told myself I'm free. Misery is a showy state of bad company. Sekitar pukul 8:25 menit, bus Zipo Panutan ini tiba di gerbang tol Cikampek Utama coy. Setelah tadi mengarungi tol dalam kota yang sedikit agak tersendat, kemudian melaju di ruas tol Jakarta Cikampek yang lancar, bus ini akhirnya tiba di gerbang tol Cikampek Utama coy. Ya kurang lebih sekitar 1 jam 25 menitan lah perjalanan dari jembatan 5 menuju ke Cikampek ini coy. Dan di gerbang tol Cikampek Utama ini, bus Zipo ambil gate yang paling kiri karena mau sekalian top up dulu coy. Ya gue juga baru tahu kalau ternyata di sini tuh bisa ngisi saldo tol juga ya. Ini juga krunya pada turun dulu sambil nungguin proses top up-nya coy. Dan di sini juga bus kita ketemu lagi dengan bus Putra Luragung Sakti Gunung Siang Aljamah coy, yang tadi sempat disalip di daerah Bekasi apa Cibitung gitu ya, dengan rute Kuningan Tanjung Priuk via Cilimus coy. Nah coy, sebenarnya setelah memasuki ruas tol Cipali, bus ini tuh bisa dibilang jalan santai ya, konstan di antara kecepatan 80 sampai 100 km per jam aja. Cuma pas lagi jalan santai di jalur sebelah kanan, tiba-tiba di overtake sama dua bus yang lagi saling kejar nih coy, yaitu bus Sahabat Merpati dengan rute Kuningan Merak dan bus Keramat Jati Bagaskara coy dengan rute Cipulir Pekalongan. Dan sang driver pun Om Papu otomatis injek gas ngimbangin coy. Walaupun ini tuh mesin XBC yang silindernya cuma 4, yang udah pasti horsepowernya beda jauh sama mobil yang di depan ini, tapi gue salut dan masih nggak habis pikir, masih bisa ngimbangin gitu loh. Ini tuh antara mesinnya yang hebat atau supirnya yang keren ini ya.
nak. Nah coy, jadi kalau posisi jalannya lagi padat dan rame, bus Zippo ini bisa dibilang unggul sulap selipnya coy. Berani nih drivernya Om Papu buat bermanuver selap selipnya. Tapi kalau udah ketemu trek lurus dan sepi, ya kalah speednya coy. Mau mobil cuma 4 silinder ngadu sama mobil 6 silinder, mana keluaran terbaru lagi. Sementara Zippo ini menurut krunya ini tuh mesinnya tuh keluaran antara tahun 2010-an. Ya wis tuh weco. Ay mobil gitu. Ay setiap orang mobil butut yang ngerangnya nih. Terus. Ini mau main, kita tadi ada ruang di teh. Janjian di mah. Bajingan tangik ibu judulnya bos.
Nah, sayangnya lagi seru-serunya konvoy ini bis bertiga. Ada penumpang yang mau turun coy di KM berapa gitu gue lupa, di daerah Majalengka pokoknya. Hal ya mau nggak mau kan bisa harus berhenti. Masa mau dibablasin penumpangnya. Dan akhirnya Liga bertiga ini pun Jipo harus out di sini coy. Karena mau nurunin penumpang. Padahal lagi seru-serunya ya. Dan setelah nurunin penumpang tadi, bus Jipo ini ya kembali jalan santai coy di Cipali. Sampai akhirnya exit di gerbang tol Palimanan coy, untuk menurunkan penumpang yang tujuannya ke Tegal Gubug, ke Palimanan dan sekitarnya. Dan setelah dari situ saya pun bobo coy, datu kuat tunduh. Kieu ya gue udah ngetrip peuting teh tunduh coy. Dan setelah kurang lebih 3 jam melakukan perjalanan dari Jembatan 5, tepat pukul 10 malam bus Zipo Panutan ini tiba di Simpang Palimanan coy. Di sini bus kita langsung ambil arah kiri untuk menyusuri jalan arteri sampai ke Plumbon kayaknya. Karena nanti dari Plumbon dia sepertinya akan masuk tol lagi coy, dan keluar di gerbang tol Ciperna. 2000 years later. Ya seperti gue bilang tadi coy, selepas Palimanan gue ketiduran. Dan bangun-bangun ini ternyata sudah di daerah Wanayasa coy, di perbatasan antara Kabupaten Cirebon dan Kabupaten Kuningan. Tadinya gua tuh mau ikut full trip sampai ke Kojengkang, cuma karena satu dan lain hal ya akhirnya niat itu dibatalkan dan gue putuskan untuk turun di Caracas coy. Dan sekarang bus melintas di Tugu Ikan, persimpangan jalan lingkar luar Kabupaten Kuningan coy, yang tandanya itu sebentar lagi gua akan sampai di tujuan akhir gua di Caracas. Oh ya coy, sekali lagi saya ucapkan terima kasih buat kalian yang masih setia nontonin video-video di channel gue ini coy. Sehat-sehat terus kalian ya. Jangan lupa subscribe juga coy channel gue atuh siamanya narontona hungkul tadi subscribe atunya. Nah coy, terima kasih juga buat kru yang bertugas malam itu. Krunya asik-asik dan ramah-ramah banget coy. Sehat-sehat buat kalian semua ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepikiran goblok. Ya. Hah? Barang? Selesai? Siap. Dak, non ya? Yuk. Ya, non. Oke, siap.